Haimena je tingchu mai zai haimena je kelum, I Ahuingkume ne namai ’ncheukeu zie 26 kum 2023, keu mai chu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, I ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai pau gai de ra de lei. Zai Zeme News karchibe rasam Zeme mangka I ’ncheukeu zie 13 kum 2023 gene, ningnui haimena suge ’ndu lia ta di bambe zane I tor tat ze ’nchuak tibe ziegene, Zeme News karchibe rasam Zeme mangka ze ’ndu lia ta di bam de lei kane leuse du I namai gene seu ze tingnai mipui ’nsangne ’ndu ’ndu dai gu de lei ze haimena suge chi tau gai de lei lei. North East Assam State ge peting ketibe ne tingsia zai tingrui ’nduabeibe ziegene chunage ziemmena kekieme lung hereu kesang zai penui ki bam gai rabe bam ga zai zie gai rabe bam ga ze lung hereu kesang ze lamui lei ze kacheu lei. North East Assam State ge tingrui ’nduabeibe ziegene chunage district 16 hedui ne ki kesang zai hedui nai ze ziemmena kekieme bam gai rabe bam ga ze lamui lei ze acheu zai kelo du 1500 riagumbe hedui ne nai nam ni ze lamui lei ze sa zai chirunmak ze ziemmena lak 5 riagumbe bam gai rabe bam ga ze lung hereu kesang ze lamui lei ze sa lei. Pelam zane North East Assam State ge aize rui ka'nchibe ze rui ’nduabeibe ziegene North East Assam State ge ’nggeuki dilangbe Brahmaputra kacheube ’nggeuki ge du hedui kie kesang dibe ziegene lei ze sa lei. Zai chi Brahmaputra ’nggeuki di kakesangbe ze du ’nggeuki ze hedui ’nniampatbe gene ziemmena kekieme du lung hereu ka'ntew de lei ze sa lei. Brahmaputra ’nggeuki taige bam ramme ne chunage bam gai rabe bam ga zai chirunmak ze Brahmaputra ’nggeuki gene bam na ze bamme ramme kelo ramme ge mina lak 5 riagumbe lung hereu kesang ze lamui lei ze sa lei. Pelam zane hedui ne Anui ram dei India kedei ge peting ketibe gene RBI me ne kechak rangkâng 2000 leusi tei tatew ta ra zai teilung ta ra hangge rangchi chiak kaibe pechâng ge chunage ziemmena kekieme ne bank ge aize kechak rangkâng ze helei wang gai ne lei ze kacheu lei. Marasampaume ne pau gai ze aize kechak rangkâng bank ge wangchang dibe chuna 72% wangchang de lei ze kacheu zai aize 72% ze 2.72 crore riagum gu lei ze kacheu lei. Zai aipau peirei wang ra hangge misongga ze lamui re lei. Chibe ziegene anui Zeme ram ge bamme zai anui Zeme ge chauchau gume chuna re kechangbe du aize kechak rangkâng 2000 leusi ze helei mak ze la rei mei, nangnui chang dui tane helei kelo leu leu ne i leibe ze ningnui haimena suage chinchi chiak kai de lei. Pelam zane aize kechak rangkâng ze anui ram dei India kedei ge 2000 leusi ze RBI me ne rang gai zai anui ram dei India kedei gu sokari ne ne rang gaibe pe sai sui ze mâ tie ge mak ze aize kechak rangkâng ze teilung ta gu de lei. Chibe ziegene ningnui haimena mitai ge bam dizai nane helei kelo lu leu ne i leibe ze haimena suage rang ba gai de lei. Muslim kedei Afghanistan kedei ge peting ketibe gene Taliban kedeime ne chi Afghanistan kedei du ze penui suisuitew zai penui lungning gene lung ze chige bambibe ziegene Afghanistan kedei ge anui gume civilianme ramme lung hereu kesang ze chi Afghanistan kedei sau ze tatme ramme du ze Iran kedei benai Turkistan kedei gu border gene penui du nim lu zai tim lu ze penui du deisa zai dei keleu ze lamui lei ze kacheu lei. Afghanistan kedei ge Taliban kedeime ne peting ketibe ne penui suisuitew zai penui lungning gene tewbibe ziegene anui gume civilianme bam gai lak ti ze tat time ram du ze Iran kedei benai a Turkistan kedei gu border gene tui lu zai nim lu ze video teleu lu ze penui du deisabe zai dei kakeleube mi ramme penui kibaume taige lang gai lu ze kechak rangkâng pei mak dizai nane nangnui na zai nangnui chamena metu ze penui keringbe je tew ngga nu lei ze aigum ze kedung ze kehei ze chunage chi Afghanistan kedei gene pakme ram ramme Iran kedei benai Turkistan gu border ge ze keleu lia ze lamui lei ze kacheu lei. Zimai anui ram dei India kedei gu capital Delhi ge ’mpuimi kum 34 pui ze chi Delhi railway station gene current ne short tew ze pa keringbe je ngga gai di de lei ze kacheu lei. Pelam zane chi Delhi ge peting ketibe gene tingsia zai tingrui ’nduabeibe ziegene pechui pechui ge hedui ki kesang ze chi ’mpuimi kum 34 pui ze chi hedui buak zai chige hedui sungbe du ne ten biapatbe gene chi current ne pechu short tewbibe gene peno peno gene pa keringbe je ngga gai di de lei ze kacheu lei. Kedarnath Mandir kacheube bam ge heraki ge kechâk KG 23 ziemmena mâ hega chî kakesangme zai ziemmena nchui makme ne chigene hega tat lu ze chige chi kechâk KG 23 kelei ge ze peluitewbe kau chige ngking gai bei de lei ze kacheu lei. Chunage aize kechâk KG 23 ngga di zai hega tat ti dibe ziegene aize kemat ra hangge penui ne group du teleu gai lu ze lamui zai aize mit mi che tew ze kemat tat ku lei ze kacheu lei. Zai chirun mak che aize KG 23 kechâk pelui kakesangbe Kedarnath Mandir hangge peibe ze Mumbai ge businessman kau zai business tew ze di kakesangbe peu ne pakela peibe kau lei ze kacheu lei. Zai aize pakela i kakesangbe peibe ze ziemmena kesiame ne hega tat ti zai chaugume ne hega tat ti mibe ze aize kemat ra hangge penui group ge teleu gai lu ze chunage aize mit mi te tew ze ne mibe ze kemat tat che lamui lei ze sa lei. Mai ncheukeu zi 26 kum 2023 hekeu mai chu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka ne aigene luai gai ra de lei. Ningnui haimena ne i pau pau ze bambe ge tingnaimikpui nsangne nchâ ze pie gai zai ngking gai bambe ziegene haimena ze tuan di de lei.